Эфирын «Элькун иворъёс», студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Туннэ иворъёсын сузетамы. Россиысь спасательёслэсь нуналзэ пусъём. 1990-тӥ арын та нуналэ кылдытэмын вал Россиысь спасательёслэн корпуссы, али со шимучыръёслэсь утиськонъя министерство. «Удмуртия» издательство туэ 60-лэсь трос пӧртэм книга поттӥз, ӝыныез соос пӧлысь удмурт кылын. Библиотекаос узырмызы выжыкылъёсын, кылбур бичетъёсын, шаертодонъя книгаосын. Горд сюй флешка сямен ивор люка, шуэ кибашлы Анатолий Степанов. Горд сюйлэсь кыӵе арбери лэсьтыны кулэ, вуоно арын тужгес но возьмам малпанъёсмы одно ик мед быдэсмозы шуыса. Вуоно арын Удмуртиын 765 сюрс тонна йӧл кысконо. Сыӵе ужпум пуктӥз гуртоос азе Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв арлы быдэ вазиськоназ. Солэн верамезъя, ваньбур поттонэз будэтон понна гурт возёсы сяналтэм музъемъёсты уже берыктоно. Туэлы элькунысь гурт удыс азе 750 сюрс тонна йӧл кыскыны ужпум пуктэмын вал. Но гужем куазь кӧс возиськемен, ар ӵоже поттэм ваньбурлэн быдӟалаез кӧня ке пичигес луоз, 743 сюрс тонна. Тодады вайытомы, Удмуртиын 2020-тӥ арозь йӧл кысконэз 1 миллион тоннаозь вуттонъя программа улонэ пыӵа. Со улсын выль гидъёс пуктӥсько, вужъёсыз тупатъясько-выльдӥсько. Солы элькун бюджетысь коньдон висъяське. Аналтэм бусыосты уже берыктон программа быдэсъяськем улсын ик лэсьтӥське. Ар вылтӥ шаерамы куашкан калэ вуэм коркаосысь улӥсьёсты выльёсаз выжтонъя программа азьланьтӥськиз. Туэ улон интызэ 173 улосчимы выльдӥз. 2,5 сюрс пала квадрат метр быдӟалаен лябӟем юртъеръёс мозмытэмын. Ми шумпотӥськом, что тӥни та программая уже 9-тӥ арысен, 2009-тӥ арысен ми куинетӥ интыын республикаын мынӥськом по освоению финансовых средств. И малпаськом, тани туэ программа со должен бырыны, и мед луысал со программа ещё на, дальше на мед ужасал. Элькунамы школа стадионъёсты лэсьтонъя программа ужаны кутскоз. Удмуртилэн тӧроез кайта ини куинь стадион усьтыны ужпум пуктӥз. Спорт объектъёслэн лыдзы элькунамы арлы быдэ йылэ. Гурт шудонъёслы выль стадионъёс, куасэн бызьылӥсьёслы базаос усьтылӥсько. Вуоно арлэн кутсконаз йылаз-пумаз вуттэмын луоз ини Якшур-Бӧдьялась спорт база. Ӵапак отын ортчозы кайта тол шудонъёс. Нош школа стадионъёсъя югдур ушъяськымон ӧвӧл на, соин ик Элькун тӧро та ласянь ужаны ужпум пуктэ. Туннэ Россиын спасательлэсь нуналзэ пусъём. 1990-тӥ арын ӵапак та нуналэ кылдытэмын вал Россиысь спасательёслэн корпуссы. Туннэ со шимучыръёслэсь утиськонъя министерство. Выль ёзэтлэн кулэлыкез арысь аре золгес шӧдӥське, макем зол азинске улон, сокем бадӟымгес луэ кышкытлык. Шуге-леке сюрем муртъёслы юрттэт сётон службалэн нырысетӥ но валтӥсь ужез. Удмуртиысь спасательёс та ар ӵоже уно учыръёсы пыриськоно луизы. Трос адями но ваньбур утемын тылпуосын, уно пол потамын сюресъёс вылын луэм шуккиськон учыръёсы, утялтэмын мувӧй кисьтӥськем инты. Тулыс сюлмаськон вайиз инкуазь. Данъясько тани та ортчем арез, тани 16-тӥ арез, туж трос ужпумъёс лэсьтэмын, куке вал наводнение асьме элькунын, Ижкарын, Балезино ёросын, Игра ёросын, мукет ёросъёсын но вал тыметъёс ортчылэмын, соин ик туж бадӟым тау шуэм потэ вань спасательёслы, вань пожарнойёслы, кудъёсыз туэ пожарно-спасательной формированиос луэмын, и соос котьку дась ужаны. Выль арез газэн пумиталозы шӧдскымон тросгес улосчиосмы. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын чагыр эстӥськонэн шунтӥськись гуртъёслэн лыдзы йылӥз. Туннэ 46 процентаз гинэ гуртъёсы чагыр эстӥськон кыскемын. Софинансирование чотын матысь аръёсы та лыдпус будыны кулэ, но азьланяз элькун бюджетысь коньдон конкурс амалъя висъяськылоз. Туэ уксё вань ёросъёслы люкылэмын ке вал, кайта программае пыриськыны мылкыд карись муртъёслэсь лыдзэс лыдэ басьтозы. Газ вуиз туэ Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртэ но. Табере черодзэс витё бускель гуртъёс. Тань Кӧсвай но, Альман но, ваньмызлэн, кинлэн ӧвӧл газэз, ваньмызлэн пыртэмез потэ. Тань Нижний Пислеглудын газ вань, но отын тоже, выль ульчаос пӧрмемын ке, соослэн тоже пыртэмзы потэ. Полициын ужасьёс кужмоятэм амалэн ужанэ выжо. Удмуртиын Выль арлы сӥзем 1300-лэсь ятыр шулдыръяськонъёс луозы. Котькудӥз инты кинологъёсын нимысьтыз тӥрлыкен эскеремын. Калыко интыосысь югдурез чакласа, 2000-лэсь ятыр полицейскойёс пыриськозы. Выль арлы сӥзем шулдыръяськонъёс шаерамы 19-тӥ толсурысен кутскизы ини. Кызьы шуиз полицилэн элькунъя ёзэзлэн кивалтӥсезлэн воштӥсез Сергей Козлов, туннэ нуналозь нокыӵе шуэрес учыръёс пусъемын ӧвӧл. Полициын ужасьёс бадӟым саклык висъялозы ульчаосын кудӟыса калгисьёсты ӝегатонлы. Быдэ вуымтэос пӧлын но ас кожазы ветлӥсьёс медаз луэ, ало полициын ужасьёс. Шаерамы 500-лэсь ятыр школаосын но 600-лэсь ятыр нылпи садъёсын Выль арлы сӥзем пумиськонъёс ортчозы. Школаосын ортчись ужрадъёсын полициын ужасьёс луозы. Брангуртысь песянайёслы быдэс дуннелы тодмо луэм нимзэс суд пыр берыктоно, кыӵе ӵектосъёслы патент басьтоно, кыӵе ӧръя туризмез азинтон вылысь тросгес ужаны кулэ. Та но мукет ужпумъёс эскериськизы ведомствоос куспын ортчем координаци кенешонын. Огез валтӥсь юан: быгатоз-а Удмурт Элькун туристъёслы чаклам «Императорской поезд» нимо ӵектосэ пыриськыны. Проект чакла кык арня ӵоже быдэс Россиез ортчыны. Туристъёслы дэмламын Москваысен кутскыса Пекинэ вуыны пӧртэм каръёс пыр. Та радэ ик Ижкар но пырыны быгатоз. Ӵектосъя малпанъёс быдэсмизы ке, тулысысен сӥзьылозь Удмуртие 15 сюрслэсь туристъёсты кыскыны луоз. Куноослы нош вань мае возьматыны. Со туризмъя «Камский берег» огъет, пыӵал поттон удыс, калык сям-йылолъёс. «Императорский поезд» Удмурт Элькун пыр ортчиз ке, одно ик Лудорвай музей-заповедникен тодматон радъяськоз. Со музейлы но, оглом элькунысь туризмез азинтонлы но бадӟым вамыш луоз. Инвесторъёсты али секытгес, да ведь, заинтересовать но карыны, кызьы шуод ай, калык культуралэсь экономической пайдазэ шӧдыны кулэ отысь. Вот. А милям учреждениемы со бадӟымгес, и бадӟым ӧрын со кошке, конечно, мон шӧдӥсько, кышкалогес шуыса. Вуоно арын гуртысь лулчеберетэз азинтонъя федерал проект улонэ пыӵаны кутскоз. Со улсын шаерамы федерал бюджетысь 27 миллион манет пала коньдон вуыны кулэ. Уксё висъямын луоз гуртысь культурая юртъёсты тупатъян ужъёслы, крезьгуръя инструментъёс но сценае потыны чаклам дӥськут басьтыны. Нош кыӵе ёросъёслы уксё висъялозы, тодмо луоз матысь дыре. Милям туннэ вань списокмы, кыӵе ёросысь, кыӵе культурая учреждениосыз учкыны кулэ. Но ми решение кутомы депутатъёсыз но, Государственной Думаысь но, Государственной Советысь но депутатъёсыз, общественностез но огазеяса, сыӵе котырес ӝог сьӧры пуксьыса, чтоб нокинлэн нокыӵе сыӵе юанъёсыз, малы со гуртэ, малы таяз, медаз кылды шуыса. «Удмуртия» издательство туэ 60-лэсь трос пӧртэм книга поттӥз. Ӝыныез соос пӧлысь удмурт кылын. Книга сяна учебникъёс но поттӥзы. Со понна ар куспын вань кулэ луись экспертизаос ортчоно луиз. Ужзы юнме ӧз луы. 13 пӧртэм учебникъёс, 11 ужан тетрадьёс но дышетӥсьёслы ужан пособиос поттэмын. Йӧскалык политикая министерстволэн юрттэмезъя ӝӧк выл шудонъёсын шыкыссы но узырмиз. Котькуд ёрос библиотекалэн ӝажыосыз вылын удмурт книгаосын тырмизы. Выль книгаосын. Мон сярысь та книгаын гожтэмын. Мон но полмиськисько. Копейка уг тырмы. Зинаида Боталова ёрос книга лыдӟонние арнялы быдэ вуылыны тырше, нош выль удмурт книга вуэмез ке тодэ, одно ик соин тодматскыны дыртэ. Берло дыре детектив жанрен книгаос сюлэмяз луизы. Туж шумпотоно, куке удмурт книга лыктэ ке, отын выль авторъёс ке луо, сьӧд сюлыкез басьтӥ ай Миннигараевалэсь. Лыдӟо, туж кельшиз, кӧня ке гинэ учкылӥ, туж марымез, сюжетэз туж умоесь. И лыдӟом, эскертом. Туэ лыдӟиськонниысь ужасьёс выль книгаосын кӧт тыр кылизы, уго соос дыраз вуылӥзы, лыдӟиськисьлэсь куронзэ быдэстыса. Кудъёсыз книгаос ӝажы вылэ но ӧз интыяське на. Пургалась лыдӟисьёсты тужгес шумпоттӥзы сыӵе книгаос, кудъёсызлэн авторъёсыз ёросчиоссы. Анастасия Шумиловалэн «Дыр эктон» кылбур бичетэзлы но Елена Миннигараевалэн «Ёросъёсын сьӧд сюлык» ужезлы бадӟым презентациос ортчытэмын вал. Эшшо туж шумпотыса возьмам на Михаил Гаврилович Атамановлэсь «Язык земли удмуртской» книгазэ. И та Михаил Атамановлэн нимыз вообще быдэс асьме элькунамы тодмо. И ми куке та книга библиотекамы лыктӥз, милесьтым азьло милям лыдӟиськисьёсмы тодӥзы дыр, милям таӵе книгамы но вань шуыса, быдэс ёросысь лыктыса юаллязы, ку пумиськон, ку книгаен тодматскон. Выль удмурт книгаос нылпиосты но шумпоттыны быгатӥзы. Туэ соос эшшо но яркытгес но нылпиослы лыдӟымонгес луизы. Герман Ходыревлэн но Лидия Черновалэн кылбур бичетъёссы, удмурт калык выжыкылъёс — покчиослэн яратоно книгаоссы. Кылбуръёсыз тани бадӟым букваосын гожъямын, и туж чебер книга, тани таӵе тани синзэс кыске пиналъёслэсь. Та книгаос али шумпотыны кулэ дыр, книга вуылэ, чебер книга али потто удмурт издательство, тау соослы. Нылпиослы поттэм книгаосты пусйизы Мускоын ортчем «Красная площадь» нимо фестивальын но. Отчы туэ нырысьсэ пыриськиз «Удмуртия» книга поттонни. Вылӥ дунъет басьтӥзы книгалэн пуштросэз но чеберматэмез. Зэмзэ но милям туннэ трос авторской активамы, трос быгатыса ужась суредасьёс, текст гожъясьёс, озьы ведь, ну и собере асьмелэн калыклэн фольклорез но туж узыр, и со бордын ужано но ужано, вӧлмытоно но вӧлмытоно, малпасько, татын йылыз-пумыз ӧвӧл. Книга поттонниын арлы йылпумъянъёс лэсьтыны уг дырто на, нош арзы пайдаё ортчиз шуыса вераны луэ ни. Вуоно арлы лыдӟисьёсты маин шумпоттыны но кызьы паймытыны, сое но тодо ни. Ольга Ардашева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Горд сюй флешка сямен ивор люка. Суредлэн таӵе быгатонлыкъёсыз сярысь вера кибашлы Анатолий Степанов. Усточиен ӵош журналистъёсмы тодӥзы, кыӵе арбери лэсьтыны кулэ горд сюйлэсь. Вуоно арын тужгес но возьмам малпанъёсмы одно ик мед быдэсмозы шуыса. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс, укмыс, 10, 11. Так, гондыр-а? Нош гондыр бӧрсьы тазьы ик 10-озь лыдъяса пӧрмиз лудкеч, мукет пӧйшуръёс. Нылпиос понна та паймымон. Нош горд сюен ужась кибашлылы Анатолий Степановлы дышем уж. Хоть кыӵе ужез кутскыку, мынам пересянае шуэ вал: мылкыдэз шедьтоно. Шудса сямен гинэ мед быдэсмоз, шуэ вал со кыӵе ке сыӵе кылъёсты. И ми но кутскиськом та ужез радъяны вот со бордысь. Нырысь ик тыршиськом шедьтыны огкыл материалын. Таӵе мастер-классъёсын пиналъёс горд сюен ужаны дышетскем сяна, удмурт но финн-угор калыкъёслэн фольклоренызы, чеберетэнызы тодматско. Тани таяз радэ ӵӧж лэсьто. Озьы кин ке нырысьсэ тодӥз, нош кин ке тодаз вайиз калык веранэз. Ӵӧж зарезь пыдэсысь ымаз поттӥз луоез, азьланяз со бордысь музъем кылдӥз. Голову скруглю и вытяну клювик. Просто? Просто. Давайте попробуем. Котькуд уж со аспӧртэм шудон, валэктэ кибашлы, нош со бордын улонлэн шудэз но. Шудон кыллэн кылвыжыез шуд. Значит, шудӥсь адями, шудо адями. Шудса улӥськод ке, тон шудо луод. Нош сыӵе шудэз утён понна аслэсьтыд малпанъёстэ шӧдыны дышетсконо. Кибашлылэн валэктэмезъя, горд сюй буйгатэм сяна, малпанъёсты но ивортонъёсты ас пушказ люка. Тани кибашлыос шуо, горд сюй, пе, со флешка выллем. Солэн но вань интыез, кытчы ивор люкаське, соин ик горд сюйлэсь арбери лэсьтыку мултэссэ вераськыны уг яра. Шонерзэ, чеберзэ, ӟечсэ гинэ сӥзьыса, ас поннад малпаськыса, арбериез лэсьтоно, соку солэн кужымез эшшо но золгес луэ, соку со эшшо но золгес семьялэсь шудзэ утьыны кутске. Нош нылпиослэн киосынызы лэсьтэм семья шудэз утись ӵӧж эшшо но дуногес, утись кужымез но золгес, солы оскыны гинэ кулэ. Сейчас думаем о своих желаниях, о маме с папой, о бабушке с дедушкой. Ещё, может быть, у вас что-то будет там же, какие-то пожелания для семьи, не для себя. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ таин ваньмыз. Ӟеч луэ.